Kita masuk dalam perbahasan tentang zikir-zikir makan dan minum, dan juga yang diperbahaskan juga adalah merupakan adab-adab makan dan minum diajar oleh baginda Rasulullah SAW. Yang basic ialah apabila kita nak memulakan makan dan minum adalah membaca Bismillahirrahmanirrahim atau membaca Bismillah. Itu yang paling kurang sekali. Bismillah. Kerana dengan membaca Bismillah itu akan menambah barakah, memberkati kepada makan dan minum itu. Disebut dalam hadis yang secara umumnya dia mengatakan kullu amrin dibalin la yubda'u bi bismillahi fahuwa aqta wa fi riwayah fahuwa abtar. Setiap perkara yang baik yang tak dimulakan dengan bismillah maka dia terpotong atau terputus, yakni qalinun barakah, semakin kurang keberkatannya. Perbuatan itu baik, perbuatan itu bagus, makan, minum, tapi tak baca bismillah, maka akan hilanglah keberkatan. Itu satu. Tapi yang lebih menakutkan adalah ketika kita makan dan minum tak baca bismillah, maka yang akan turut makan bersama dengan kita adalah syaitan. Kalau syaitan itu makan bersama, bermakna syaitan itu dianya akan menghilangkan berkat. Kata Abu Ayyub Al-Ansari, pernah ketika saya dijemput oleh baginda Rasulullah untuk makan, Nabi hidangkan makanan. Dia mengatakan tak ada satu makanan yang lebih saya rasa berkat daripada makanan itu. Makan ramai-ramai. Tapi di penghujung dia dapat rasakan hilangnya berkat makanan itu. Sehingga dia bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, di awal tadi rasa sangat keberkatannya, tapi semakin lama semakin kurang. Kata Nabi, kerana ada orang tadi yang menjamah makanan itu tidak mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Orang tu yang sentuh tak baca Bismillahirrahmanirrahim pun efeknya kepada makanan itu, hilang barakatnya. Bayangkan orang yang makan tak baca Bismillahirrahmanirrahim. Masuk rumah tak baca Bismillah, maka syaitan akan turut masuk ke dalam rumah. Boleh tidur dalam rumah, boleh bermalam, maksudnya boleh mengganggu di dalam rumah. Bayangkan yang lebih mengerikan adalah, minta maaf kalau sekiranya seorang suami ketika bersama dengan isteri tak baca bismillah, maka bermakna bersama dengan dia syaitan. Bagaimana nanti kalau sekiranya isteri itu mengandung, ada campur tangan daripada syaitan. Sebab itu hendaklah dimulakan segala sesuatu yang baik itu dengan bismillah. Dan bahkan Nabi memberikan kita satu tips, kalau kamu makan lupa baca bismillah, maka walaupun di pertengahan makan atau di penghujung ketika kamu makan itu, kamu boleh baca bismillahi awwalahu wa akhirahu. Masya Allah. Sehingga kembali balik ketika itu keberkatan daripada makanan atau minuman itu. Kita pun lupa. Maka baca bismillah, tapi teringat waktu di pertengahan dan penghujungnya, sebelum habislah, maka ucapkan bismillahi awwalahu wa akhirahu. Itu diberikan kemudahan begitu oleh baginda Rasulullah SAW. Tapi secara lengkapnya, doa sebelum makan. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzaban nar. Itu yang biasa kita amalkanlah. Maka itu adalah yang afdal untuk kita baca sebelum kita makan. Cuma ketika kita makan, itu makanan yang kita sendiri. Kalau makanan orang lain, maka di antara adab, hendaklah orang itu mengizinkan dulu kita makan. Sebab tu kalau kita jemput orang sebagai tetamu ke rumah, maka dihidangkan makanan, maka yang paling baik adalah hendaklah tuan rumah ni jemput makan. Silakan makan. Walaupun kata Imam Nawawi, secara hukumnya tak perlu. Maksudnya menghidang itu sudah menampakkan ajakan jemputan untuk makan. Tapi alangkah baiknya kalau sekiranya disebut silakan makan, silakan. Itu adalah yang lebih baik. Kenapa? Kerana supaya orang yang menjadi tetamu itu selesa untuk makan, tak rasa macam seolah-olah tak dijemput dia makan. Itu sebagai adab bagi tuan rumah ketika mana menjemput orang datang untuk bertetamu di rumah, dan apabila dihidangkan ataupun ada makan di situ, hendaklah dia menjemput orang itu untuk makan. Idzan bermakna
apa yang boleh kita ambil adalah amalan yang sangat simple tapi penting. Sehingga Nabi pernah ketika mana anak kepada Ummu Salamah, Ummul Mukminin, ya, waktu ketika dia Rasulullah panggil dia untuk makan, dia masih budak-budak. Nabi jaga sebab Nabi kahwin dengan Ummu Salamah, maka anak-anak Ummu Salamah tu macam anak Nabi, anak tiri Rasulullah SAW. Namanya Umar, dia mengatakan ya gulam, wahai budak, kata Nabi SAW, Sammillah, baca bismillah. Kul biyaminik, makan dengan tangan kanan, kata Nabi SAW. Kul mimma yalik, makan yang dekat-dekat dengan kamu dulu, kata baginda Rasulullah SAW. Bermakna mengajar akan adab-adab makan, adab-adab itu diajar sejak kecil lagi. Kan? Jadi malu kita kalau kita dah besar-besar macam ni, tak ada adab ketika makan. Makan dengan tangan kiri, tak baca bismillah. Jadi makan dan minum pastikan dengan tangan kanan. Sebab tangan kiri ni yang makan dan minum dia, kata Nabi dalam Sahih Muslim, adalah syaitan. Makan dengan tangan kanan, jangan makan tangan kiri. Sebab Nabi kata syaitan makan dengan tangan kiri, minum dengan tangan kiri. Pastikan menyuap ke mulut kita dengan tangan kanan. Nanti kita akan tengok nanti perbahasan tentang adab-adab makan dan minum yang cukup luar biasa untuk menunjukkan betapa Islam itu agamanya sempurna. Dalam semua hal diajarkan kepada kita oleh baginda Rasulullah SAW. Kesungguhan Nabi nak supaya kita ini mendapatkan barakah di dalam kehidupan ini, kerana keberkatan itu adalah sangat penting dalam kehidupan kita ini. Wallahu ta'ala alam bissawab.